ngukite kwi maitu uyu witu uyu twaine nake kuma ndikairitu kanini ndanaikara gwake twanashia maundu maingi koguo mundu ndagecirie ndokaga kuhothithia nie ndire na thina ona hanini thina uria ndinaguo no njugire ni thina ringi wa kimeciria but thina wa mbeca sina agutikage mundu ukuga ndokaga kuhothithia no na ungikona no kuhotherwo tungikirega pesa no thaici kuhotherwo ndikuga ni kundaruta Tiriza. Ukisikia vibaya sana uniambie tukupeleke hosi. Na ugakari kaya gwita na tie kana nigathie gari yakwa ndiriku kaitha ya mama Shiko. Ande mwire he hindi mundu afika gimuturire ukarema. I fake it but for now ndirenda kumenya uria andu mekuga ndirenda kumenya uria mundu wina andu aria mena maritwa tondu ringi mwe makihuraga andu muno. Kuna watu wamenitusi sana ni makeirwo gorofa ni uri aria na ni uranywa ni urathomithirio ciana ni kigikugiaga andu mena maritwa manene mana njira ciugo nyingi but for now ndinaiga ndoka haha thomithirio ciana ndinaiga ndoka haha hothithirio ndinaiga ndoka haha tondu ndiheagwo irio ndinaiga ndoka haha tondu ndaraga nja munyite wega haha but undu uria ndirenda tu ni thayo wakwa wa ngoro na ni kuhona nona ngoro yo ni kuhona ni njui ni tukuro na maigatani ni kuhuro ni ndamenyerie guikirio migui rasha to the hospital anakwanga na shida ya pressure so ni araiga narario ni mutwe muno na ndamwira aiguo uri arathina nikio itari ndirakoma na ni ndiuma gwakwa tuzi gikwira de murwaru ndirathire ndirero ndina hisparo na ndiaririe baithe ndiokire kwira mundu ono dawa actually yu handu hangwe ni mirimu itaramenyera uma kuri andu itu thayo ni wa bata na njokerio haha ringi ndinoka kuhotherwo nimetoka kwangu hata sijui vile tu mnaniona nimetoka kwangu I feel like gothi yakwe ikia handu agothi yakwe yuraga ndetwo ni andu Tiriza agithi kuyuraga na heana namba yakwa na hurira na ni ndingeikara nyumba kaba muroke kuhura na mahiga kaba muroke kunuma roka ikwaria ore wothe mukwaria ndingereka mwana uyu eyurage ati nigetha gutwike esini mwenda kuga ru ni drama let the drama queen continue drumming but ndingereka mwana uyu eyurage da drive all the way kundu kuma na githaka kundu kuma kunene muno kundu kuma tutiuma haha no ikuria twakurutana aria twakugira nao na ndikumagweta life in for their own safety but thank you wherever they are, may God bless them.